Үтеке болын эфирге Сақасирия информационна бери студияға Эдуард Турды. Ортақлама көрытын жедергер итіні бери тоқтаты. Покровскайды солға кирде ақуыны тоқпыт КамАЗ массына соппарын болулар административна жела тірелеліне. Эти переработкалы оборудованияны ылар государство көмөлөһөрө боллар ден саналаактар туста кооперативтер. Сетине тох уратылах билгелях ыйын беге корреспондент Капсига. Ортақлама көрекке оты бұланнамы тарары кемегер жерлерге итіні бері тоқтаты. Бейге ханал бұтығар бағылық Николай Чукуров бұ арбытынан Сақан ырғы станция тігір бұланнамы түйлі кемегер отыр арбытыр. Ол кемеге олары же коммунальны қайыстыбытын қоч олынайын үлі тігір кейлі тақсыбыд. Білген көрек олық тоқтары тымны жерлерге олар олар олық тоқ социальны сетімдерге оны жерлер сетімдеріттен сөйкір туынан етіндері тарғанар. Сотырдағата бейге ханал бұтығар олары же коммунальны қайыстыбытын генеральный директор Виталий Чикачев етінер бітінен білген Лехтер Курате Кериен Ханнык Джилерге Итини Бири Тохтаутун Баралдар. Экологияны кетен көрүгө сударсына комитет Жокуская тынагы табага бөйүлөгиттен Чугас Покровскайдыр солга кирдиякуну токпут КамАЗ массына соппарын булла. Билген административна жела терилинне ердир көрдүрүлө барар, оттон аян солугар соппар токпут кирдиякуута 3000 квадратный метрге тие калыбыт. Билген тустаак инспектордор убарубатын ылан тулулы регега төө суммала коромнеңолубута чопчуланыга. Проверка быгытынан канализацияны тохпут сирип булулубута китибит сирау 3000 такса квадратный метр болбут. Отбор пропылылыбыт экспертизага берилинне түмүгүн билдах бетине ущерб нанесен окружающей природной среде агылыга. Онна анысыга делабытын Министерство внутренних дел берерге белемнебит. Уголовная ответственность нарушители тардаргына. Келеңгер сылыга республика ынах сөйөт өбүтүн аксаны атчиребит буллана сылга саны элби турар. Онын түргенек бортуэр сылга этен переработкатын каятар да элбетер күйүрдөр сыл турар. Ону хаты каяствуты министерствете эти астыр кооперативтерге анал субсидия көрөн оборудованияны саңардарга элбетиннерге тогостук диэн тустаак улеттер билетилер сылга Нюргена Осипова сюжетиген. Быйыл күнжі Луан қойтан тымнылар түйеннер чүріпчі тұй қайыстыватын продукциятын оран тағарар кәперетибе бүкіндерге сүйені сылғыны идеяға тыннақты масабай тұтутын саңа сағылата. Ол күрді қаяңы тағыр дағыны сүйеге онна сылғыға сама әлбәк саяпқа кейдбіт. Инақ сүйеге тыңынша 205-он, оттон обаға ағы сүйістен тақсы төбі. Ол әрі кооператив обаға әтін үз кімыт бірін әрі тұтар бұланнақ. Так, бұйылғы күрді кәтбәқ обаға астанар төбелтетігер қайда батарап еткен вопрос өскер. Онотон мен этевин бу бегере бу бакка республикадан улустар бары переработка алыпнан да убатын переработка деген. Онно оборудование надо, дагы на оборудование. Онно бу минсехоздун гран беренлер ити бу про баадактын инникитин хылгы сүй хүндө алби буланна. Онон ити бу про рокотаяк надо билеңитте. Бойынан өтінен тірәйіне қайыстывалары тәңе бедділен кеті қайыстывалар әмет ұханалылар. Білген нәлектерден масабай кері сағыланына. Күхіл мандық бейіға сағыр бұтыңға сүйелер әрімі проблема. Оны бұл бойына бары наға сүйе мандық үлдерін өттіп. Кейден білген өлттірі бұт, оныттан хасын келен әппетін әйетті бұт тағыны. Нұғын ондасты бұт тәлімін бітек бұл. Тұхылайы тұттыра бұт мандық үлдерін мәсе. Мандың мәсе тұттыра үлді әсуе бұт үлелерейін. Оттон тутуллубут эти переработкага баран таһынан договардаах тилтелеринен улууска онна жукуска куракка таһаллар билген күнгө 300 такса төбөнү астыыллар забой үлетин агалатыбыт тахыга хыжабыт 5 массына тахайындар күнгө 300 такалы төбө сүй келер неделе курдук булуктах Бұ күрді кооперативтер оборудованиялары саңардылан, әлбән әті переработкалы робиомнары латыры болар, нәйленнеттен сылғы әтін төә саяпқа керерінен тұтар қиық өз көеті. Отчатуғар сылғы төбет нақсағына өссі әлбе тұрдаға. Нүргияна Осипова, Анна Семенова, Эдуард Макаров, Сақа телебейдіненте, Чурапчы. Республика үйгі сұлығығар салған температурады түйінін 19 сүйлбе градысқа тие тымны еға, қотғылу елін сүйлбекке сүйлбе 7 градыс болуға.
Бутуунан сахасиринага гидрометеорологический кинетиндер. Келер күндерге каллан улары сыжар булууга, арыт кардыга тыылырар, температура намтыга, арыт үрдүүгө даганым. Сарсын Жокускайга былыта суук каллан тура согулуру, согурулуарга аттын сөкүндө 9 метр түргөннөк тыылырар. Салгын температурада түйүн уанагы сүйрбө күнүс 11-13 градус тымны. Эре бүл күндерге түйүнүн 19 сүйрбө 1 күнүн 9 градус тымны болара сабагаланар. Бу күндерге арыга, согуру, кийин уанна аллара Лена улустарыгар хаарды тыылыры. Сырсын соғыру арыға, соғыру ұлыстарға 4 градускадылығы сылыйын сөп, анысқы күннерге тымныйыға. Республика үгіс ұлыстарығыр дүйінгі температура 19-4 градускадылығы тымныйы, қотығы үлін сүббекке сүббекте градускадылығы, жаңа районларығыр 32-37 градускадылығы тымныйы, күніскі температура 12 градускадылығы тымныйы. Сетине ыйга өктенне бит. Айы үйрага теренен бай барыла баянай сетине ыйга. Чуга хыр бу кемге тымны лаппа күйрер киясы да жыбарданар, кия хамтагана кар кычыргыр. Күн лаппа кылгыр түйн ухур онон сақалар бу ыйы кыңы инан ағылыр. Сетине ыйтуынан сейли кепсәрі үй студияттан Иван Яковлев қолбонор. Иван Доробо. Эдуард үтү кейхенен жай сақаларға кетехилақ күйтілақ баянай ия сетине тос қойды. Бұйға күхін ұстаты үстенер идеәбітін жағаян сылақ ати остол қатайырынан тардық бұд. Бұй күннерінен өбігелер біт күхін оны сас қайда болуғын сылықтылырам. Ол күрдің ағыс жығылаға қар түстіғаны сас қойу тұр күхінін иререр. Ман сәрге сәтіне хүрбе бір күнігер ирердіғына келер үй 19 жығылатығыр дері ічігес күн жыл тұрар ден өбігелер біт білгелілерім. Отты бұ күн күрі түстіғаны қарда жылы кәтехелерім. Сәтінеге дойдырдынан білетінер күн бірағынны кәлбәқ мұныға мен бүгін ұрдық солталақтырғыр тоқтуым. Үйнер бәнеден екі ола бетер сәтіне түйет күнігер Нұрот Самағалығытын дойдырдынан кең далағын ақтығылық біт. Бұ ұй 19 жығылатығыр республика үрдінен нұтшы тылым білеті еқпіт. Оттан сүрбе беске ұлуылың қобыт күнін сақасыра бүт түйіне білеті. Сәтіне сүрбе сәттетігер иделяқ союстар бұт профессионалны бірағыннектарын ұлықтырам. Оның сәрге отутусқа қонкунастыста қомыс бұт күні үйіне. Отын бұйғы түрәбі жон бұстыбат сылбалақ, жәлілім бұхарылақ, бұлуға сөйдіғ, берген оны теңе сылайбат әләйбет оңы хулақ болалар әбет. Қолыбыра бүгін сәтінні маңнайғы күнігер күн сірін көрбет, олығыны баянай отын күйі ұйғуына ден сүрақты қысып. Опсайынан бұйғы түрәбі олығы үксін айылғаға чугас, бұлқа ұхуылыннағына. Тұттан сақсыват баянайдақ сонор жұт болалатыр әбет. Оттан күз қапырыға суық, судырғу майғылақ әрі өхістеғіне иннен бербет. Жетігер ғотығар лоб батшы жағалағы болар әбет. Оттан ұй бітегер жәжігіне бұтарған тымныңлар сағылан ұқтырам. Өбігелер біт ұнюқтақ күхіңе білімненен бойға лоқан үліне өмір тәлілерім. Эдуард баянай ұйын қылғастық білгенлердеққа итеннек. Иван Мақтанавын. Бұйылғы бүтін Россиядағы «Голос Севера» ден литературны конкурсқа сүйірбек регионтан 4-9 аптар күтті бұд. Онно кәбәй сәбән көліттен төріттек Михаил Кирвашапкин поэзията бастыңынан аттанны. Михаилы бүгін студияға ғыңырды бұд. Михаил қайығынан әғаддәлейбен. Бұ үйрілік сонуыны кемттен істіпеккен ең бастан? Сан бастан, WhatsApp нөңесі бекен. Москваттан табарыстарын сұрып бұттыра. Оттан Ямалтын үлгі сөйлі бұттарды барыстарым. Ватсабын де қосып. Түйін бір жарысқа. Түйін бір жарысқа де. Нағырады Аллахын сәтініне бүдіпті болар бұд? Москва болар да? Оқ, Москва болдық. Санкт-Петербург қоратқа национальны библиотека имени Ельцина болар. Сәтініне сөйлі 6 күні бар. Онына бараған? Онына бараған. Оттан қоғын ұрғын қандық тұлынан сұрияғыны? Әбәліне нүртчалы сұрияғын. Бұл қайым, мен қайым деген бұтақтен тұл көйтанауын, бұл қайым опсай қайын деген. Бастығы өтерет ием, онына ағым, ағавар мақтындықым барауын, кенілі ақым еген әбәліне саң өріп біттірі әбәліне көпістерге. Әбәлі тұлайын е тұлын бола бұлады, төрәуі тұлын? Төрәуі тұлын. Қоғандырғын туық туғынан сүрергін ордырғын? Түрәбет өйдің туғынан сүрергін сөйбілі бен
народом туна. Он не одержит бухтена таптал туна мистерачун. А юрлента она общественная, юрлена не мне директор наревикин. Бу аяксанда ходу народтар отчетен себиетин салаяган себиет юрлетин тунан кепсиенду. Эти одержит себиете аяксанда ходу народтар народтарингене. Бир улахан тохтахпут мероприятие. Это речатан молодежный сугландиен. А нас касал Дальний Восток, Юнбортен Лехпутен Багараут. Эти ая Аксана Хотуку Народтар, Дальний Восток Бартатан, Саха Сидигар, Джакуская Курака Мухну Нарден. Он был нахпут в будущем. Бухотуглу Лини Федеральный университет филологической факультеты Гарш магистратура Юренаван, Юрекан Бетет Декане, Канна Юлиди была нахпут. Илкен ден аях ахсаннах хотугун роттар хаттар бар. Онна эбен тылын редакторны үлгәхүн багарауын. Берәхүн бетердәхүн. Бу күрескәр тақына ән көрөгөр эдер поэттар тәһел бәхтәри. Бу атын регионнардан. Атын регионнардан Сүйбек регионнардан. Онна бу бастыкы местене Мегенгытта бир Сахалин эдер чаталы Ниф. Әмей әдер сұрияатшы, әмей бейтін тұлған сұрияр. Бейі қоңғыттан бұғытардан ехетіндерің дұп алысты? Бастан әбәнне ағықым барам. Үңінгіде осика тәрдәлін мүлттен қарппаң діні біріп, нян хәкінің гәкіндін тәгәттіп, төрі мүрмәнір дүсіттіп. Михаил, бейі қаләнігі диктавкар барға мақтал. Билген беге канал бұты реклама ол контент маннық сонуынлары кепсек бет. Бүгін Россия дүнен суд бір істептері иделерін күнін білетілдер. Сунтардар Джон Дуруветін туғар үлелерін күйірделлер. Кебей районығары бойын сұриячы Тимофей Сметанин төребіті сүйіс сұллағы бүлігін білетілдер. Сюда уже интересные онгоктар баллар. Бо онгоктар он тон мне курак бахтинам билдерилине. Сасынки я беш шастан Жукускайга бастыкы комуз диктаны булуга. Хавара аранжанлар бар баттыде. Ити хавара ирэхаттар. Отын комуз тамын чапчы юмдей күттік. Эге сонуну көрөгөт. Дурбе кырсылын алын сүйөк салатыгыры көрүлдөрү билен сөбүгөр көрөн эбиллен сөп. Маныха президент Владимир Путин алын сүйөк салага тырыллар үбү карчыны стационардар соттаргар улатынарар уустук стационар сумматын сорок чааны сар бьорунугар алын сүйөк сала кийинен үрдеппит ордук диете. Отын федеральный министр Вероника Скворцова этиндер битне медицина алын сүйөгүнү билен билигин инники күнгө тутуллар. Бүгін Россияға суд бір істебін күні, бұл күн дойды президентін жалынаны уан сыллағы толықты мұта тұстақ үліхеттір сударысының тұтылға қырата суғыр ұллақтыр. Етендік сетеме суғы сударысты бұрап өттінен атағар турары уанына сайдары қылды бат. Білген республика тұстақ салаға әтті үшеке керінге кейілелер бұл сыл саланы ғыттан тәрәдіне құлығы Жокускайга вектор дені ұтчат апшесіні форумын өлеті сағаланына тәрәйін республикалық доқтырын көгіләнінің өйірге тұғыланар. Форумға әтті үстен тақсы көкті ағытчат мұғынна кенелер Сүйлбекке ғағы ғытар өлелерін әннеке кәскілін тұрым нұқтыры 2 күн ұстата сәйір ғәр санатастар бұла аққаға өлелектірі. Форум түмігінен Россия 2-інші 35 социальный экономическая сайды стратегиетігер кирер, оғы келін оғы құрық онна артика территорияларын сайдытын бұланығар әтейлерін келдеректірі. Сунтардары Джон Дуруветін тұғығыр өлелерін күйірделлер ол күддік инбелі Джон Терілтелерге тұғықты әрей мәхе суықсыз жалларғыр пандустарың ұрылылар ғырыны әддеттен сәретер бері-беркені ғыталар, ағымал акциялары терелелер бұтуынан Сунтардың бірі ділақты бікепсейлер. Сунтарға Дуруветін
микробиялар качактак жоңго төхө условия оңохоллары келескиге олорочулар туокта мехее суок наадалак териттелерге сылжалларыгар бастатан туран пандус бар болара ирденер маныака пандус анал ирдебилге эппиеттир болуктак сорок териттелер болун каалын баар эре болун ген стандартка эппиеттээбет пандустары оңороллор ген белетиллер анал камыхыя чилленнере Инвалидтер ортолургар карактарынан мөлтөктүк уанна букатын көрбөтчөн аксаана орду келбек сунтар улуугар тогуон түйөт кихи учокка турар кинилерден уанагыха бастыкы группалактар. Көрбөтчөн олок тетимиттен калбаттарын туугар араас көмө ыытыллар. Бу мандык терехен болгон хылайы болар, белая тростен. Онно то күрөктө хабит, онно мандык көрсөн чейпителди бит, жеголор үчүн бирин аралжытабыт. Келинги кемге көмөгө наадыр жон аксаана кеңен хер соһуччу искен буулан нехилене эдер да эмен да жона ылжар боллулар. Ырыны эрдеттен буулан баалаппат курдук эмчиттер поликлиникага жоңго табгастак болдун ген үлө чаахын кенниттен киэхэ тогуска жери онко маркер узи бери беркетин ыталлар. Билин сунтар улугун үрдүнөн 710 чеки учокко турур. Аспыт сылга чөрдүнүки кие ханга учок алыллыбыта. Онтон билигин бу 2019 жылга ханга учокка метеордун чеки ылына. Мен боллагына рак шейки матке, он рак молочной железы элбек. Бу күннерге маннык ыракан ырыга ыллар бит түет эдеркен ийелерге бары бүттүн көмөгө илибин уунабын ген акция ыытылла турар. Билинги тургунан нехилектер терилтелер бир дийлен жон көмөлөрүнөн эки кыз Кореяга эмтенелерге сөптө койбу комуйдулар. Укачынан 500-тен такка кирди. Мындар бит жана ара бары бир тим сүйлөктөрүн самогало бир самого бололларын көрдөрдүлөр. Бихиге аттыбытыгар араас кыхалгалак доробияларга качактак жон элбектер кинилерге кыым Дасага эрели биерери көмөнү оңорору умнубок этеңге болдум. Кебей сангар бүлүгөр алтыны тут бири сетини магнаги күннөрүгөр боюн суриячы Тимофей Егорович Сметанин төрөбүтө сүйүс сыллахы бүлүүн билетир түмүк терехендер үрдүк тамнактык ыытыла туралар. Сол устата улус бутугар барын эхлектерге, терилтелерге арас хабаннах Тимофей Егорович Сметанин үрдүк атын суриячы айымнеларын үйөтетер терехендер ыытылындылар. Сангар бүлүгүн улук доктор кыттылах у суран быстапка үөрүүлөх быхыгамайгага үлөтүн сагалаатан. Сүрдө ошо интригене оңоктор баалар. Бу оңоктор онтон эме күрөк быхытынан билдирилине. Бу манна кас түөт түхмөгөнө баралар. Бу араас номинациялар баалар. Онда бу быстапка түмүгүнөн үчүгөй оңоктор жокускай куракка түмүк республиканскай терехинге кытта барыктактар. Салгы Тимофей Егорович Сметанин атынчугер улустагы кин библиотека жетигер Сергех Элбек кыттачынын төмпөт литературный гостиной үрдүк тамнактык ыытылына. Хас бирди кыттачы белемненен из дугатыттан кохон этен кепсен ааган ыры ыллан мустубут жон бары долгуян истиң хере көрсүү ыытылына. Жукускай куракка сетинни сүрбө 9-30 күннеригер Тимофей Сметанин сүз сыллаг юбилейин көрсө республиканскай күннеригер сака театрыгар саңак таксыбыт кинигелери сүрөктөхүнө онна литературный музейга литературный гостиной ыытарбыт билимине сылжабыт. Сыл устата булана хулени түмүктүр сангар бастыкы номерде осколатыгар улустагы өрөк салаттатын көгөлөхүнүнөн Тимофей Егорович Сметанин улуу сахадинаттак научно практическая конференция үгүс кихи кең болгумдутун ылла. Республикага Тимофей Егорович Сметанинге аналлах республиканской научно практической конференцияны ыытары турабыт. Олихин болгана бу терехиңе 15 улус кыттыктах аны бигини кытта 16 улус мандаттан бу конференцияга 100 көлөнө кыттар осколоолору орто хастактар эдер ычаттар ден онна ага хастак агачылар ден бастын докладтар бастын илелер республиканская конференцияга баран кыттыктактар. Бир сонун көстүүнөн үбүлөйүнө терехиндер чечелеринен сангар бөхөлөгүн терилтелерин иккердыларга Тимофей Егорович Сметанин айымнеларын көрүү күрөк ыытыллыбыта болла. Екатерина Петрова, Константин Сметанин, Сангар.
Хомус этиген тыа кахан бастан жүрүй бите ордук булыргы хомус андой дуга ханна бары. Кумхут уактан чөчүйөн оңорон таараллары. Сарсан хомус түмелени үлэттирин көлөһөнөн саха сиргар аан бастан хомус диктана булууга. Терехен сүрүн сурууга кумхут таргаты сайыннары булар. Хомус тыа жүрүйөн кен саала мектетигер өссө сырдырга дылы. Бүк арери иситтен жикти күчтөк инструменти Таня Андросова бейтиттен каанда арарбат. Уйбан уус анан кинияка оксубут комугун харагын каратын курдук карыстыр. Саха комуга бейте нарын поэзиям хомогой кохон курдук суккуллар дир. Хакети барыты бар бухта. Эми карыска кал курдук поэзия. Олен хоро аранжонор бар баттыже. Ити хоро рахаттар. Мен комустамын чапчийим дей куттук. Ытысымыта болбут инструмент андойдуга 200-тен такса омукка бар. Огохута тыга ухам дойду-дойду кенем катласпат. Чабыргас, катан, сахалар кенлере этиген доргону көтүтер. Онтон археологтар биги эрыбыт ининем 400 үетеңи хуннар комустарын Монголияттан булан тураллар. Мантан дөкөрдөккө комус историята силистех мутуктах. Же ону ким төө билерин тургутары Хомус диктана аан бастан ыйтылдыган. Жон бегоде ыйтыр, бутугуй хайдак болвари сонун болбагали. Келин эсе бу акция кеңейга ген, бихи бандыбыт, быйыл бу корадер эхиге ыйтыр бу вакытына эхил, эхиктен ба республиканскы масштабтах оңорарган аут, оргентен багара тураси юрдынен, онна даже андай дүйдүнен ыйтылдыган. Хомус диктанын сурдага тез курдук болар. Тургутук сүрбө биес ыйтыгам аандойду хомугугар ананар. Онуга каз бир ыйтыгар биес хоруйттан сөптөөга дээбитин талан бир мүнөтө эхигер хоруйдуу оксуктакын. Диктаны бес класстан сагалаан ким багалаак барыта толоруун сөп сүргүнөн үлө сүрбө биес мүнөтө салганыга. Сахасергер ан бастан ыйтылдар хомус диктандан университет бу кылабны корпугар ыйтылдар. Манда билген 2 аудиторияны белемлетилер. Хомус диктана сарсын кехе 5 частан сагаланыган, онтон түмүге бый сүрбе 2 күнүгер биллиган. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Чекускай. Россиямин историям түмелге кара жайдыр итене этчилер билибет күйстерден интерактивне быстап карылынны. Сергер жикте экспозиция саха сирен уроттарын үйянлергер ондан умоқтургар олығыр бұд 9 кепсиянтын турар. Каз бидите караңа күйстері ойулыр интерактивне карттын алақ. Бұ куды оңнюк Дария Татаринова үлелері. Оттон текейін Якутия сүрбетвет ондан ВК онлайн интернет портал үлеттері редакциялатылар. Онын учылы сақалы англискайды ағы қайтенне истек қысы. Быстапка әтенне оныз күнігі дере болғы. Проект бирый устата оңорбупут интернет вещание служба НВК кене бу мана албах кюлелете Россия моя история историческая парка бу биги идея бутун өйөн бу мана быстап катериде эки сайпытыгар Якутия 24 он НВК тери онлайн .ру сайтарга бу мультимедийный проект бүгүнен кирде хамсыр хартыналар он подкастах капсан кирбите ону кирен көрөхтүнсө. Россия билдирилби театр сылынан таттуулу угары нейлектеринен спектакльлери көрдөрүү фестивала терилен сылустата барар. Театр Сомоголур күйс фестивал итинен ытык көл нейлеге Степан Ефремов лекес пьесатын спектаклин оньон көдөддү. Оню иннине сыгана катагар кетеги уонна долгою салгына. Тылы катылан чиңети сире караголорутун көрүнү, уонна бир үксүн бебе санатын бөгөргөтүү табыллы ситиги келерегер кынатыр тылларынан эгердэлеги түгеннере. Үгүс артистер бастыгы премьералары, ан бастыгы колунан көрүүлөрү болар. Буду сыналыр болох буна. Жакчы даганы үдөшүй тик аттарын турулбу деп бит. Дюрдантан такса сыл театры кытта алтыхан рас майгылаг обырха айбытынны кенти Забласкай, лекес оролун отуттан такса сыллагыда эмие оньон турар. Очолорго сыны мастердарыттан ылбыт үрүягын бүгүн кини эдер артыстарга тиердер. Эдердер такса нияктаяктар ол бүгі оннотон күмө болар бәйін аспетті күддіп оллағады. Таатта қахандағыны талағынан татырый бұтаға өтсі дағыны үшіғы артыстар такса нияктары бүгін ол бұяқтары дейіні. Испектек оңюга бер чагылкайдык онна өйдөнөрдүү сүрөктөн мит Ольга Тарабукина бу кыттыгытынан бага санаатыгар бастакы хардыгытын оңордо.
Каддага бите болла, буха халыки няга бидде мухуллан көрбүккихи, кыратык таганы кирен ахар оролга оньян көрбүккихи ден бэм бағаған алағатым. Оны тұқай мұтты бұл спектакілге бастықы қарды күрдікте ханы бүн бәйім. Оны хем бір бағаған ағам іспер бар, кейнеға ұлықпын бағара бүн. Сарыл сынялан кейін сомағы күйінен Светлана Ачирова режиссердан тұрғырутын көрекші астынна бігер әті. Бәйбі тәбістенге бұққа айтжан оғылар бұд, әдірі чаттар бұд, хаста жаннар бұд, бұттыға мүмкілі ұлығы жаннар бәдір, оңнулара бұдан жүгас қайдара кейін хайырыс. Театр самағалур, норуады самағалур, ұлаққан көсәбітчен көттім. Жүйлір сүбе оңнуыны үрдіктік сыналата, бұ кейі әкепсен лекес тула болла. Жанна Бурмистрова, Василий Накентьев, Саха телевидениеті, Татта. Сонумут итинник республикат сонунун беги кампаниянын интернет сайтыгар агын көрүң истиң, нетенге болуң, көрсө кадирим.